Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel kita di seputar rahasia. Kita lanjut hari ini untuk sesi yang keempat. Kita mau ceritain kisah dari Imam Khalifah Umar bin Abdul Aziz yang tadi bacain pertama sama Mas Egal. Ayo kan? Langsung dimulai. Jangan lupa. Jangan lupa. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Beliau adalah Amirul Mukminin Abu Hafs Umar bin Abdul Aziz Al-Quraisy Al-Umawi. Beliau adalah salah seorang tokoh tabi'in. Beliau meriwayatkan hadis dari Anas bin Malik, Sa'id bin Yazid, Yusuf bin Abdullah bin Salam. Beliau meriwayatkan hadis dari beberapa kalangan tabi'in seperti Kaulah bin Hakim, Said bin Musayyib, Ruwah, dan Abu Bakar bin Abdurrahman. Juga kalangan tabi'in yang lainnya. Selain itu juga banyak dari kalangan tabi'in yang meriwayatkan hadis dari beliau, diantara Muhammad bin Al-Munkadir dan Zuhri. Mereka telah mengakui kebesaran, keutamaan beliau, banyaknya ilmu, kesolehan beliau, kezuhudan, keadilan, kasih sayang beliau terhadap kaum muslimin, perbuatan terpuji beliau terhadap mereka, pengorbanan beliau dalam beribadah kepada Allah, juga keseriusan beliau dalam mengikuti jejak Nabi Muhammad SAW. Bahkan ada sebagian ulama yang menulis beberapa jilid buku tentang biografi beliau. Selain itu, Anas bin Malik radhiyallahu anhu juga sholat di belakang beliau. Dan diriwayatkan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Kelak akan dilahirkan dari keturunanku seorang lelaki yang ada cacat di wajahnya. Dia akan memimpin dan memenuhi penjuru bumi ini dengan keadilan." Nafi berkata, "Menurutku tiada lain yang dimaksud kecuali Umar bin Abdul Aziz." Tanda cacat di wajah beliau adalah luka bekas sepatu kuda yang menimpa beliau sewaktu beliau masih kecil. Setelah kejadian itu, ayahnya mengusap darah dari wajahnya dan berkata, "Jika engkau memang orang yang ada tanda cacat di kalangan Bani Umayyah, berarti engkau adalah orang yang berbahagia." Ibunya adalah anak putri dari Hasim bin Umar bin Khattab. Namanya Hafsah dan julukannya adalah Ummu Hasim. Nenek beliau adalah anak wanita yang pernah mengatakan kepada ibunya, "Bila Amirul Mukminin tidak mengetahui hal ini, maka yang mengetahuinya dan yang melihat adalah Tuhannya. Apa kiranya aku akan mentaati perintahnya di tempat terbuka dan menentangnya di tempat yang tersembunyi." Maksudnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ucapan ini didengar oleh Umar, lalu beliau menyuruh anaknya yang bernama Hasim untuk mengawini dan berkata, "Semoga Allah memberimu keturunan yang penuh barokah dari wanita itu." Lalu wanita itu melahirkan ibu dari Umar bin Abdul Aziz. Mengenai tahun dan kota kelahiran beliau terdapat perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan beliau lahir pada tahun 60 Hijriah. Ada juga yang mengatakan 61 dan juga yang mengatakan tahun 63 Hijriah. Mengenai kota kelahirannya, ada yang mengatakan beliau dilahirkan di kota Madinah, dan ada juga yang mengatakan beliau dilahirkan di kota Basrah. Suatu hari beliau keluar sambil menuntun seorang tua. Lalu ada orang yang bertanya, "Siapakah orang yang kamu tuntun itu?" Beliau berkata, "Apakah kamu telah melihatnya?" Orang itu mengatakan, "Ya." Beliau berkata, "Menurutku kamu adalah orang yang soleh. Ia adalah saudaraku Al-Khidir alaihissalam. Ia mendatangiku dan memberitahuku bahwa kelak aku akan memimpin umat ini dan aku akan berlaku adil terhadapmu." Ketika beliau dibaiat untuk menjadi khalifah, dibawakan di hadapan seekor kuda untuk beliau tunggangi, sebagaimana layaknya kebiasaan para khalifah yang lain. Tapi beliau tidak mau menaikinya, malah beliau menaiki bagolnya.
Setelah itu salah seorang pengawal datang untuk mengawalnya dengan membawa sebuah tombak sebagaimana kebiasaan mereka. Beliau berkata, "Menjauhlah dariku, ada urusan apa denganku? Aku hanyalah seorang muslim biasa." Lalu beliau berjalan bersama kerumunan orang-orang. Dari kisah ini Al-Habib Abdullah menyebut beliau dalam qasidah ini sebagai orang yang berhati-hati. Cerita lengkapnya adalah setelah beliau masuk masjid, langsung menaiki mimbar dan orang-orang telah berkumpul di hadapannya. Beliau memuji Allah dan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian berkata, "Wahai manusia, sesungguhnya aku telah diuji dengan perkara ini tanpa permintaan maupun rundingan atau pendapat dariku. Dan aku telah melepaskannya di pundak kalian. Maka terserah kalian, pilihlah orang selain aku." Kaum muslimin pun berteriak satu suara, "Kami telah rela memilihmu, hai Amirul Mukminin." Kemudian beliau melanjutkan khutbahnya, "Taatilah aku selama aku taat kepada Allah, dan bila aku telah menentangnya, maka kalian tidak wajib mentaatiku." Setelah itu beliau memasuki rumah khalifah dan menyuruh agar tabir-tabir dan hamparan permadani yang dahulu dipakai itu dicabut dan dijual, kemudian hasilnya dimasukkan ke dalam Baitul Maal kaum muslimin. Beliau tidak meninggalkan sangkut paut hak milik orang lain yang ada di tangan keluarganya Bani Umayyah, melainkan beliau telah mengembalikan ke tempatnya masing-masing. Bahkan beliau telah memutuskan untuk memenangkan hak tanah bagi seorang kafir zimmi dan dari kota Hims atas Abbas bin Walid. Beliau menegakkan keadilan yang belum pernah didengar keadilannya sejak masa para khalifah Rasyidin. Oleh karena itu, penyusun qasidah ini menyebutkan beliau sebagai orang yang adil. Keadilannya terkenal di mana-mana. Bahkan di zaman beliau, serigala dan kambing bisa bergembala bersama karena keadilan beliau. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, "Para khulafa Rasyidin ada 5, Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz." Oleh karena itulah penyusun qasidah ini menyatakan khalifah yang benar Ibnu Abdul Aziz. Ketika beliau diangkat menjadi pemimpin, beliau menghapuskan pencelaan terhadap Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam khutbah Jumat dan menggantikannya dengan ayat, "Sesungguhnya Allah menyuruh berbuat keadilan, berbuat kebajikan, menyantuni kaum kerabat dan mencegah dari kekejian, kemunkaran, dan berbuat sewenang-wenang. Allah menasihati kalian agar kalian mau ingat." Quran Surat An-Nahl ayat 90. Dan kemana-mana setelah yang satu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga pelaknatan yang sebelumnya telah berlangsung selama 76 tahun atau 83 tahun 4 bulan. Menurut riwayat yang lain, jumlah seluruhnya 1000 bulan. Dalam riwayat yang lain, beliau menggantikan pelaknatan ini dengan ayat, "Dan orang-orang yang datang setelah mereka, generasi sahabat, mereka berdoa, 'Wahai Tuhan kami, berilah ampun bagi kami dan bagi saudara-saudara kami yang mendahului kami kepada iman, dan janganlah Engkau jadikan di hati kami ada rasa dendam terhadap orang-orang beriman, wahai Tuhan kami. Sesungguhnya Engkau Maha Penyayang lagi Maha Penyantun." Quran Surat Al-Hasyr ayat 10. Ketika beliau memimpin, banyak mempersempit pada keluarganya dalam urusan duniawi. Bahkan harga gamis yang beliau pakai ketika sakit dan meninggal dalam mengenakannya sekitar 4 dirham, dan beliau tidak memiliki gamis yang lain kecuali satu itu saja. Bahkan putri-putri beliau tidak terlalu banyak memiliki pakaian yang lain. Setelah menjadi pemimpin,
beliau tidak pernah mandi jinabat lagi karena beliau menjauhi istrinya dan para budak wanitanya setelah beliau ajukan pilihan kepada mereka. Adapun mengenai ibadahnya akan panjang sekali bila disebutkan. Beliau adalah seorang pemimpin yang soleh, zuhud, ahli ilmu agama. Beliau meninggal pada hari Jumat, kira-kira 5 atau 10 hari terakhir di bulan Rajab tahun 101 Hijriah dalam usia 39 tahun atau lebih 6 bulan atau berusia 40 tahun dan dimakamkan di Dirsam'an, pinggir kota Hims atau pinggiran kota Kan-Nasrin. Masa pemerintahannya sekitar 2 tahun 5 bulan seperti masa pemerintahan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dengan demikian berarti sekitar 30 bulan, tetapi masih ada perdebatan pendapat. Sewaktu mereka meratakan tanah di atas kuburnya, tiba-tiba jatuhlah sebuah kertas dari langit yang bertuliskan dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Inilah jaminan keamanan Allah bagi Umar bin Abdul Aziz dari api neraka. Beliau radhiyallahu anhu adalah orang-orang yang sangat takut kepada Allah. Banyak menangis, bahkan meneteskan darah. Beliau memiliki sebuah kebun yang dikunjunginya setiap malam sambil mengikatkan rantai pada lehernya. Kemudian beliau menangis dan berdoa sampai subuh. Beliau pernah mengatakan, andaikan kalian mengetahui apa yang aku ketahui pada diriku, niscaya kalian enggan memandang wajahku. Satu kali ada seorang lelaki melihat beliau berkhutbah di hadapan orang banyak dengan memakai gamis yang berlubang di sakunya. Lelaki itu berkata, sesungguhnya Allah telah memberimu banyak kenikmatan. Kiranya engkau mau memakai pakaian yang layak. Beliau menundukkan kepala kemudian berkata, sebaik-baik kesederhanaan dikala orang itu kaya, dan sebaik-baik pemberian maaf dikala mampu membalas. Lelaki itu berkata, berilah aku wasiat. Beliau menjawab, aku berwasiat kepadamu, bertakwalah kepada Allah, yang mana Ia tidak akan menerima selainnya dan tidak akan menyayangi kecuali yang bertakwa, juga tidak akan memberi pahala kecuali amalan yang didasari ketakwaan. Sesungguhnya orang-orang yang menceramahkannya banyak, sedangkan yang mengajarkannya sedikit sekali. Alhamdulillah. Oke teman-teman, cukup sekian untuk hari ini. Tadi sekelumit kita ceritain tentang biografinya dari Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Nah, semoga kita bisa meniru jejak beliau. Bisa niru dikit-dikit ya kan, semuanya ya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata dari kita. Insya Allah besok kita lanjut ke Imam Uwais Al-Qarni. Doain aja kita dikasih kesehatan, amin, biar bisa lanjut lagi untuk membawakan untuk ceritain Imam selanjutnya lagi. Jangan lupa apa abang? Baik, terus nih, yang ini nih. Terus apa lagi deh? Apa dong? Subscribe.